Ngochi korora nagotirimboka omanyete ng'a Kai, momura. Eh, bono ogotirimboka origerereti inse inki okorigereria inse? Ne. Inche obisete. Aye ning'o? Eh? Aye ning'o? Inche ning'o? Eh. Bono ogwekona, tomaeti pi. Tindakomanya. Eh? Ng'erese ng'o? Nkweresere inche, inche, inche bono ogosoa riko. Nomanyete? Aye mwakora. Ng'erese ng'aki gwacha? Nomanyete? Seino mobwate nonya amasikani mokorakwane bagaka. Amasikani gento ki komogaka oyo? Eh? Monto nomanyete ebinto mokorete? Oratiga ng'a omura aye. Aye karang'igwa, nonyorete omo omokwana gete narete bwogo. Oyo ng'o? Inche? Eh. Inche ombori inche noyo ng'onde, Mm. echifu engima. Omokwana ki ogokwana? Omoigwa oria twachete nere emi bwogo aria, nomomate ere Akai, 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 naye tata? Korakwane. Ah, inche tingokwana barogi. Nki ekere kiaye? Tingokwana barogi. Kwani inki kiabeire? Nkai omomura oria Naki ogocha ngai bobe? omomura oria omomura oria nare nare mwaroo. Kesa nakabaroche amatuko aria. Ah ah aye omogaka okarang'igwa eh? Korwa twagachete bwogo eh? Yaani tobwati nonye eriangi ririande oratebe ng'aki tiang'i nche korora omwana omo omwana ase ase achiete, tobwati nonye egento gete ogoteba Agai, ng'aki. agai, agai momura. Aye. Abana nabo bakorora abagaka, gose na abagaka bwente korora abana. Bono ime esore Abana kombora, bakorora abagaka. tiakong'iraneria omogaka oyo. Inche sana ase ogogotiringa. Teba nki giakoreta. Toretera nkundi mwaka oyo. Omwana oria mbuya are lakini ndakoboria. Bono eki ngento okomboria. Gose mbuya nkoboria. Nomanyete omwana oria are ebarimo? Gose gwate ah tagokwana. Eh? Ebarimo. Go tiga gwekona. Binto mokorete ninwe momaete. Yaya kwana. Mokana mokamobeka enyongo ime abe ebarimo nario atache gosaba oborimo taibo? Koranche korache. Eh? Nchung'ora nchung'ora koranche. Aye. Ng'erese kore ki? Aye mwaka oyo. Nakoragete enyasore buna kware komoegeria omwana oria. Tiga go tiga kondamba kwanya Enchera go. gwachire, Aye mwaka oyo. enchera Motume gwachire, kora bwango. teri enchera ngiya. Eh? Inee, Inche? eh. Ombaririe amaiso inche. Nkonywa enyasore. Ona ing'apa. Omwaka oyo inche nomanyete inche. Ora ng'apa ria omwana oyo koranche amang'ana atarako. Ng'ana ki omwana oyio agenderete? Naki agenderete? Komorogete? Nki kiabeire? Timomorogete momorutete ebite. Agai. Inche. Agai. Mokoroga omoigwa. Kora iga. Hmm? Nochimanyeme nachanire omogaka oima eh esegi etari kwana are tutakuchoma omoga ng'aki omonto arabe 2 weeks abe ebarimo Igo okong'eresa naki ere. Nki gokweresa komanyete ng'a tokoreta? Aye noche na Igo gwachete rito okomokwani okamokwania iga okamobekera amaene Omwana oria inche morendete. ng'aki omwana aronchoke ase ewiki ase ewiki ng'aki omwana agonchoka ase ewiki. Nkamokwanera mogende moirane Achie gokora uchunguzi ende toche tonyare Aye, tokwane. mogaka omanyete toretera ngudi. Nyanchama what do you mean? Mama na omonto omuya are. Bono to koigwete ngogotebia ng'a inche tansambeti buna nderire Nabo iga mpaka naikire atagosamba aa. ekiagera oria mama omino, naye nomwana oye amang'ana. Igo bono inki otete goteba yaani ntagete togende straight to the point, igo otete goteba ng'a mama nabwate character ende eng'ao ntamaeti? Nabo arabe omorogi. Mama abe omorogi. Igo bono mama ogoseri akoroga kwarunka gwachaka. Isaboke, otete ng'a irorere. Inche obogima bwa seino bwa yaani bwansinyire pi. Since ng'icha mino inche bogima bwane mbori buya. Nyancha motarabwata nobwata riko, amatuko arenge twaberire kwaberire nka. Isaboke inche nani ng'okogamba mino aria. Gese nabo gwakorete igo ogatoma mpaka mokaye ang'ake. Obugete nebiraro. Naki bono okona kondigereria? Etware kogenda ase tware kogenda bono twatenenire iga abwo tokorigererania. Ee, nteti komanya obomaene. Bwaki? Obomaene bwaki nyambeki? Ebinto ogokora ense eye iga. Omanyete nyambeki natemire sana, natemire, nabarerire, korwa mwarenge abake, mpaka mwakinire, tindasamba onde. Tindaa onde arame ende yonsi, mwensi nabakiniri buya. Bono ekero ogochaka gontebia bono ekero ogochaka gontebia bono nabakiniri mpaka mwagotire iga, ogochaka gontebia ng'a ngotige obomanye obomaene, ngoika omanyete negosa sana. Intwe torakora ki? Eh? Ngoika negosa tindaba tindabasanga Okoegwa ase tindabakora komaete kende. ebinto ogokora korwa magega, nonyorete ekero twachete go feast Nyanchama. Inki gwakorete? Irenga kwamoete? Ebinto ebi gwachagete kare. Naye bono nyanchama estyle ya konywa amarwa iga akonywa okoba ya obororo, na korusia depression abwate igoro yago. Omanyete ekero ogoteba ng'a nyanchama akonywa amarwa igoro yane, gento ekio nkeri gonsoa motwe pi. Ase eng'encho natemire kobabeka buya, natemire kobeka nyancha ama buya, komoa 200 temineti ng'aki timwancheti. Igo nonyigwete. Timwancheti naki mama? Yaani ogende kofeast omwana ogo oiborete omanye komoa siringi mia mbili? Igo bono. Naende nkesiesi agokora? Igo bono ekero namoete mia mbili iga akoromete, bono gotwachiete naye visiting eye, inki otanteberetie ng'a ki mama, chibesa echi kwanyanchama ne chinke. Ase eng'encho ekero naete nyanchama mia mbili echi, naende visiting eywo emiaka yachire, bono aye ng'ai kwanyarusia? Aa, mpaka chibesa nachete nabwate, ne chibesa otabwate. Bono iga ngogotebia mama omino tai monto muya, totaeti konyegena. Okay, bono Nomanyete eki moiso onde kiamberete? Nomanyete? tindamanya, tindamanya ande ase ontebie. Bono otarantebia rende, onye na onye na amang'ana ako amagoso atokire, nkwarenge kontebia toikaranse tokwane tokore amang'ana aywo gaki nyancha amatari ase okobua. Baba ningosigete, naende inche bono nindemete ng'aki kore nkaa, nonya bakonya goteba ng'a nomorebi ore, ng'a mara nkoenda ore gose ng'a nkongenka ore, inche torangenke, inche ninkwanchete. Ase eng'encho kera egento mbuya ogonkorera, nkonsiberia ochianga, kwandugera, naende bono, buna inche nong'ete oboremo, riberera ndire nyomba aria mwane, kwarorire eh? Bono inche ekero ogontebia ng'a gose ng'a amang'ana ekero abeire amabe gose totari koigwana, etware ngoikaransa ontebie ng'a ki, gose riria twakore konywa echae, yaya isaboke nagoseirwe, gose buna ongoserete, eng'encho enga buna eye. Isaboke inche narosire, narosire. Naki ogoteba mama? Ee. Naki ore omotoereru? Bono omanyete omwana one tindi kwamini. Nki gotari kwamini? Tindi kwamini ng'a mokaye one oyo twaumeranire. Egosesi Nyasaye nere ogosesenia. Omwana one bono mbuya ore. Mbuya, naki ogoteba? Mbuya tore, etaoni nataka goika. Bono nairanire, etaoni gwateba gotagete konya? Goteba nabo ogoikaransa iga nkobe gaki. Naki gwateba iga? Toikaranse amo naye omwana one amang'ana gwantebeti, tindochi, manya nakororire iga naende nainyoire scripture eria buna gwantebeti. Gaki omwana one bwa oboiseke surely, yaani amang'ana gwantebeti, gaki inche mama omino. Omwana one bwa obokera bwane, yaani imagine tari onde naye. Lakini amang'ana gwantebetie omwana one tindi Mama. tindochi, tindi korende naye. Amang'ana omoerio twakwanire naye nekero ngotebetie igoro ya Nyamusi. Of course nigoro ya Nyamusi but buna inche mama omino, onye tokonyigwa buna ngogotebia, inche mama omino nakorerire korwa day one mpaka buna kwabeire iga bono obwate egari okogenda, yaani ogontebia, kware gontebia rende ng'a mama yaya inga time but ogontebia straight ng'a tekoba ase igo ng'a inche mama omino, bono kwandoseiri orogetie obobisa. Na Nyamosi oyio obwanchete, inche bono mama omino tondochi ng'a ng'ai nakorusirie actually mpaka bono oikerete iga. Igo ore rirorio ng'a you came from nowhere, okanyora buna oikerete iga ore na egari but tomaeti na mama omino gaki omwana oyo.